D imeyyaten neɣ imahat d luluf n yemdanen i d-yerzen ass n lǧemɛa 7 unbir 2014 ɣur Mecḍuf, yiwet n tiɣilt anda d-tella tmecreḍt n taddart n At Zellal, seddaw n tlewliw n tulawin d lɣiḍa d ugerbuz iḍebbalen. Taddart At Zellal d yiwet gar tudrin n tɣiwant n At Ṣwamaɛ i d-izgan di ddayra n Mikla, di lwilaya n Tizi Wezzu. D yiwet n taddart i d-yufraren iseggasen-agi ineggura, ladɣa di ccbaḥa n twennaḍt, imi tewwi arraz wis tlata ilindi 2013, u mazal-itt tettkemmil s leqdicat icebḥen i ufi tudrin nniḍen, amer d lebɣi ad tt-tebɛent. Ɣef ageffur ur d-illi ara, wid i d-irzan lḥan deg waluḍ armi d amkan, akken ad ḥeḍren timecreḍt-agi i yessemlalen imezdaɣ d inebgiwen i d-yerzan i tamiwin yemxalafen n tmurt. Ɛumer Ibeɛzizen d yiwen ilemẓi n taddart-agi i d-nesteqsa ɣef lɛada-agi-ni, ad s-id-nsel. Allah ibarek, aseggas-agi iɛum lxir. Iḍelli i nebda timezla. Nenzi sebɛa iɛejmiyen, Allah ibarek. Environ 27 iqenṭaren, Allah ibarek. Ṣṣbeḥ-agi wwḍen-aɣ-d ssadaqa, ṣṣḥab taddart. Même akkagi, des fois, rnun-aɣ-d lberrani, yiwen neɣ sin, llan wid i d-yettseddiqen ar dagi. Gar ass-agi, ayen walaɣ, gar 50 ar 60 lmal-agi tamecṭuḥt. Axerfi. Axerfi, ayen walaɣ ula d amaɛiz. Yella umaɛiz yakk d uxerfi. D uxerfi. Gar 50 akked 60 i d-nniɣ. Tura kunwi ad tebḍum uksum-akini wagar-awen i taddart. Acḥal i yellan akka, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is? Di tmecreḍt kul yiwen, taddart, kul yiwen s lḥeqq-is. Ɛdiyen akk lɣaci ayen awin, de manière, ass-agi le comité tdisidi ad texdem 650 texxamin, ça veut dire, ɛla ḥsab les membres, ɛla ḥsab les villageois i yellan di taddart, gar 6600 habitants. Nexdem l'estimation-nneɣ, environ 660 texxamin. Texxamin. Oui. Ana. 150 lfamilyat, twaculin, neɣ amek? 650-agi d ixxamen. 650. 650. Ah, mačči 150. Ala, 650, wigi d ixxamen. D ixxamen, ça fait l'environ, chaque taxxamt deg-s 10 imuren. Deg-s 10 imuren. Mbeɛd amur, ur teẓriḍ acḥal yewzen diɣ. Tura tixxamin-inna akken yessaweḍ uksum, yezmer ad wezent 10 kilu, yezmer 7 kilu, akken yessaweḍ uksum. Kul yiwen diɣen amek i t-id-iṣaḥ, ayen i s-iketben. Ayen iketben, ncallah. Ini-yi-d kan, kunwi lmeqam akkin amek i s-qqaren? Neqqar-as Mecḍuf. Nekkini, ayen i d-cfiɣ kan, Deg wasmi d-cfiɣ, dagi nxeddem timcerḍin. Dagi nxeddem timecreḍt, ça fait acḥal ayagi, tura nekkini 34 sna di leɛmer-iw. Allah ibarek. Barek fik. D ayen i d-cfiɣ kan, dagi i zellun lejdud-nneɣ, atan nekkni netbeɛ, nettsuivi. D acu-t, d ccix, neɣ d acu, neɣ d amezwaru n taddart, neɣ ur teẓriḍ ara? Wallah ma, wallah ma ur tqellbem ara mliḥ. Non, balak llan wid yeẓran, mais nekkini wallah ma zemreɣ ad ak-d-iniɣ. Kunwi s la jeunesse, walaɣ-ken tqeddcem mliḥ ɣef ayakini. D acu i wen-id-tawi kunwi? Nekkni, le fait les jeunes-agi tturganiziyen, netturganizi akk akkagi, kul yiwen s tezmert-is. Ça nous a fait un grand plaisir déjà ad norganiser un événement pareil. En plus, tura tudrin presque akk dduklet, ad dduklet déjà le fait ad d-tasen lberrani ɣer-neɣ, ad s-nexdem l'accueil lɛali, ad norienter, ad issin taddart-nneɣ. En plus, nekkni taddart-nneɣ, l'année passée, newwi-tt le village, le troisième prix, le village le plus propre. C'est déjà ddu ttwassen. Même par curiosité, lɣaci ttasen-d ar taddart-nneɣ bac ad issinen, bac ad tt-issinen. En plus, timecreḍt-agi, c'est l'occasion. C'est l'occasion, ttasen-aɣ-d lberrani. Oui, s-nini mreḥba yes-wen. Kunwi la jeunesse di taddart-akini, tesɛam une équipe de football? Tesɛam tarbaɛt n ddabex uḍar? Llan les jeunes, mais akkagi xuṣṣen di l'encadrement. C'est vrai, on n'a pas de spécialistes, yeɛni, di le football, mais akka, i d-ileɛben, atan déjà ukessar-agi tura, lukan ad nfilmi umbeɛd, nettprépari-asen-d un stade, inda, ncallah, plus tard, ad sen-d-nexdem un petit club, ncallah. Ncallah. Oui. Allah ibarek. Iba, d acu ara ɣ-id-ternuḍ, a Ɛumer, ɣef taddart-nwen, n wid ur d-yusan ara, meɛdurit, neɣ akka, ad asen-tiniḍ? Fell-awen. De toute manière, wigi akk i d-yusan, ad sen-nini merḥba yes-sen. En plus, taddart-nneɣ, bɣiɣ kan ad d-iniɣ un plus, tettwassen s ccix ameqqran. Axaṭer ad s-tiniḍ i yiwen n At Zellal, ad k-yini ur ssineɣ ara, mais ccix ameqqran ad k-yini ssneɣ. Taddart-nni, taddart n ccix ameqqran. Ccix Lḥesnawi, ccix ameqqran. Ad k-yeɛfu Rebbi. I taɣect tessneḍ-tt neɣ xaṭi? Bien sûr, ccix ameqqran. Ah, ṭṭraɣ-nni. Wallah ma tecfiḍ ara fell-as, maɛlic. Non, sɛiɣ ara une belle voix, sɛiɣ ara une belle voix. Atan. Par rapport ar wigi i d-yusan, ad sen-nini merḥba yes-sen, wid i d-yusan ara meɛdurit, ulac aɣilif. Ncallah, il y aura d'autres occasions, ar qabel, ncallah, ad d-asen, ad sen-nini les jeunes-agi, afud igerrzen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour l'organisation. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Mass Ḥedduc Ɛebdelqader, aselway n useqqamu n taddart n At Zellal, gar wid iferḥen nezzeh s tmecreḍt-agi. D ayen i ɣ-d-yenna imi t-id-nesteqsa. Tamecreḍt-agi txedmem ass-agi-ni. D acu le bilan, akka, petit bilan, neɣ après bilan déjà, ar wanda tessaweḍ? Amek i tettwaliḍ? Timecreḍt-agi nxeddem-itt mkul aseggas. À proximité, un chiffre, je me trompe pas de beaucoup, nettruḥu jusqu'à 300 millions. Oui. N ṣṣadaqa ifellaḥen. Keččmen-d mačči d tabzert. Mačči d tabzert, keččmen-d mkul yiwen, yiwen yezmer ad iṣeddeq 10 duru, yiwen yezmer ad iṣeddeq 1 million, yiwen yezmer ad iṣeddeq 100 millions, ma d abina. Yeɛni gar-aneɣ. Suq ṣṣara, gar-aneɣ, ma akken gar-aneɣ, meḥsub aɣ-id-ssnen i kul amkan. Anɛam, ẓriɣ. Gar-aneɣ, anwa i d-yefkan ṣṣadaqa, mačči anwa, d acu ṣṣadaqa tameqqrant i wen-id-ikecmen? Ṣṣadaqa tameqqrant nekni, mi ara d-nberreḥ, ad nruḥ ar tejmaɛt, nettberriḥ-d, nxeddem-itt 15 jours à l'avance. Oui. Nexdem la première ṣṣadaqa. Ad nejmeɛ comme abrid-agi, nṣeddeq-d, nṣeddeq-d à 94 millions. La deuxième, nɛawed-as une deuxième fois, newweḍ ar 95. Donc actuellement, on est à 194 millions et quelques. Wid ikecmen i tmecreḍt-akini. Plus dagi nesɛa agraw, nesɛa agraw dihinna, ad aɣ-d-ig, ad aɣ-d-fken, widak-nni ay d-ɛawen akka-agi. Kul, anɛam, diɣ dihinna yella lxir. Donc, maca izgaren-agi, j'ai pas encore les comptes, mais à peu près, on est à 200 et quelques millions. Maca-nsen, axaṭer sebɛa izgaren. Yebqa-d izamaren-agi, d'un nombre de 35, i d-ḥesbeɣ tura, wigi c'est baṭel. Ttawin-d lmal kan akkenni, ad t-id-yawi. Akken ad t-id-yawi sans problème. D'ailleurs, wigi d-yettawin, wigi, ttawin-d même imakya i lɣaci ad ččen. À l'avance, uqbel ad awen-t-yawin, ad awen-d seksu pour tout le monde. Voilà comment on fait dagi. Mazal ur yi-d-terriḍ ara asteqsi. Ana. Nniɣ-ak anwa, mačči anwa i d-ifkan ṣṣadaqa tameqqrant. Anti ṣṣadaqa tameqqrant i win d-ikecmen? 10 imelyan, amelyun, 2 imelyan. Je préfère pas le dire. Pourquoi ? Parce que kul yiwen d ayen yenwa, donc neqqar ṣṣadaqa mkul. Ass-a, ass-agi, bla ccek, keččini tferḥeḍ, tferḥeḍ imi twalaḍ. Je suis très content, taddart-iw, arrac-agi nɣan-d akk lɛib, xeddmen et tout. Je suis très content d'eux. Ar wanda yettruḥ leɛqel-ik tura, yiwen n taddart-nwen, neɣ sin, neɣ tlata, yewwḍen leɛfu Rebbi, ass am ass-agi? Ass am ass-agi, acu ay d-iniɣ, zemreɣ ad d-iniɣ yiwen de surtout, c'est un grand, qqaren-as Chambert. D winna, même arrac-agi nneɣ ahni ssnen-t irkulli, yexdem aṭas ɣef taddart-agi. Yewweḍ yeɛfu Rebbi, yeɛfu Rebbi, meqqer. Nekkni neqqar-as Chambert. Même au temps de la Révolution, dagi i yella. D netta i d yamin n taddart. Et syen par la suite, asmi i yemmut, je l'ai remplacé, netta i d-yenna. Je l'ai remplacé. Et syen nruḥ, après, yeqqel-d wayeḍ. Diɣ j'étais là, ma nnan-d-as-iyi. Lliɣ yid-sen, qqaren-as Saɛid Iferḍasen, lliɣ yid-sen, après qqlen-d wiyiḍ, qqlen-d wiyiḍ, abrid-agi rran-iyi-d s ddreɛ. S ddreɛ. Wallah, s ddreɛ i d-rran. Donc, ça fait ma deuxième année. Ma deuxième année, i yi-d-wwin ar dagi, mais je regrette rien, i taddart-iw, 90 % c'est la jeunesse. Et je suis fier. Parce que c'est la jeunesse qui travaille, c'est la jeunesse. Bah, l'âge qui est pour moi, je suis satisfait. Malgré quoi, il faut, am ṣṣbeḥ-agi rfiɣ, parce que wa yekker-d, wa d-yekker ara, c'est un travail. Oui. Rfiɣ, ata wallah, nniɣ-d ilaq ad azzlent tlufa. Nniɣ-d des choses qu'il ne faut pas. Yernu mačči d micro. Oui. Lǧameɛ, lǧameɛ, tout le monde a, ya yessaḥel. Obligé, bac ad tḥerrkeḍ tilufa. Eh oui, obligé, c'est comme ça. Ticki as-iniɣ i yesmeḥ. D acu i yeksan am mgerḍ-nneɣ, as-iniɣ kan semmeḥ-iyi, hadi, xlaṣ. Acu ara d-xedmeɣ akken? Ɣef leṣlaḥ i t-id-tenniḍ. Ɣef leṣlaḥ n lǧamiɛ. Mačči ɣef leṣlaḥ i wikini, au contraire, c'est un plaisir, ma nwala akka lɣaci-nneɣ, tout le monde travaille, ur d-newwi ara aberrani ara ixedmen, ur d-newwi ara ibucriyen, d nutni akk i ixedmen. Très bien, Allah yḥfeḍ. Ama d izgaren-nni, ama d, atan ẓriɣ wayeḍ, atan tout le monde travaille. Zik nettawi-d ibucriyen, tura ur d-nettawi ara ibucriyen. La taddart akk. Non, les jeunes-agi n lɛibad. Ah bon. D lɛali. Ça fait plaisir. Ah ben, ad ken-iɛin Rebbi. Ad ken-iɛin Rebbi. Wa tt-isdum Rebbi. Inchallah, jamiɛ. Et vous êtes le bienvenu. Et Inchallah, ça sera pas la dernière fois. Inchallah, c'est pas la première fois. Et quand on a besoin de toi, ad nini, iyya kan ata ur ttagad ara. Tu es chez toi, keččini ar taddart. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Ya Rebbi, qbul, inchallah. Amin. Ad iɛuzz Rebbi iberdan. Inchallah, amuḍin ad iseḥlu Rebbi. Amin. Ad ikker tama ad iḥrez Rebbi. Ad neg Rebbi d aɣalad yuɣen, inchallah. Amin. Zyara meqbul, inchallah. Awer yili win ixeṣṣen. Amin. Lfatiḥa i imawlan n lweɛda. Ad iḥrez Rebbi igerdan. Ad neg Rebbi d aɣalad yuɣen, inchallah. Awer yili win ixeṣṣen. Awer iḥuǧ Rebbi tama ar tayeḍ. Yeɛni Rebbi d lawliya. Amin. Amin. Lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Imezdaɣ nniḍen n taddart n At Zellal i d-nesteqsa, ttɛuzzun aṭas leqdic-agi akken ttɛuzzun taddart-nsen. Ad sen-id-nsel. Bɣiɣ ad ken-steqsiɣ ɣef taddart At Zellal. At Zellal, am tuddar nniḍen, sɛant leɛbad iwumi qqaren sympathique, yettqeṣṣiren, iḥemmlen imdanen, imi ara d-mlilen ar tejmaɛt, sseḍsayen-ten-id, ttaken-d lemɛani. Anwa umi d-tecfam akkagi, tura yewweḍ leɛfu Rebbi, tzemrem ad t-id-tesmektim? Il y en a plein, mačči d yiwen i yellan, aṭas i yellan, ḥesra. Ɛeggeḍ ciṭuḥ, ha? Nniɣ-ak mačči yiwen i yellan. Yella Chambet, yella, je ne sais pas moi, il y en a tellement. Akka. Akka. Yella Chambet, amek. C'est l'ancien président du comité. L'ancien président du comité. Yella, on parle Saïd Ifrasen, yani, mazal yedder, ɛla kull ḥal, mais taddart n Zellal, llan Mḥend Ifrasen, wigi qeɛden deg comité, u nella nekkni, d ayen i ttcfiɣ nekkini, d ayen i ttcfiɣ nekkini, le soutien, am akken i sɛiɣ ajournal tura deg uxxam-iw, et marquin-d Ayt Zellal retrousse les manches. Nxeddem, u le comité, dduya ur d-ɛawen ara. Nekkni i ixedmen akk les murs de soutènement du cimetière, Ayt Zellal, nekkni i ixedmen kullec, u ulac ur d-ɛawen ara dduya. C'est journal idda-d, même Ayt Zellal retrousse les manches. Nekk i d-yewwin ajournal. Aṭas uya. Nekk i d-yewwin ajournaliste, c'est un ami à moi, que je travaillais à l'Aurassi à l'époque, à l'hôtel Aurassi. Je travaillais à l'époque, moi, d ajournaliste, c'est dduya ur d-ɛawen ara deg wannect-agi, mais le comité, mais am akka, ṣḥabna, nesɛa la vigilance. Nxeddem le volontariat, volontariat. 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 Nxeddem nekkni, c'est-à-dire dduya ur d-ɛawen ara. Nxeddem tous les possibles. Lmuhim, est-ce que teṭṭfem lɛada-nni tura, tettkemmilem akkenni? Jusqu'à présent, Yaḥduc Abdelkader, qui est actuellement, qui est le président du comité, yetbeɛ abrid-nni, yetbeɛ abrid-nni, et, alḥemdulillah, nekkni nɛawen-it, nekkni, bien sûr, on a dépassé l'âge, on a dépassé l'âge, mais netbeɛ abrid-nni, nettidfan abrid-nni nneɣ i nexdem, alḥemdulillah, taddart-nneɣ tettwayya tamecṭuḥt tamecṭuḥt, tamecṭuḥt tamecṭuḥt, nxeddem-itt collectivement, nxeddem-itt bac ad nemni akken ma llan akk imumnin akk, non, on parle pas d'Azellal, on parle akk Imaziren. Wid i d-yettruḥun akk, il y a des invités en général, c'est la Numidie, la Numidie, c'est l'Algérie. Et la Numidie, c'est Imaziren. C'est ça. Voilà. On va rentrer dans les détails parce qu'on va pas s'en sortir. Voilà. Grosso modo, grosso modo, taddart-nneɣ tesɛedda yiwet teswiɛt, bon, lḥukuma, elle était pas riche. Donc nous avons pris, le village a décidé de prendre en charge tout ce que l'État ne pouvait pas nous donner. On a désigné un comité, le comité a guidé yejmeɛ-d akk lɣaci, nemcawar akk gar-aneɣ, on a tracé des objectifs. Les objectifs, pour les réaliser, il fallait un volontariat, il fallait un peu d'argent. Donc, qu'est-ce qu'on a fait ? On a fait des volontariats pratiquement tous les vendredis. Akka, nuɣal nxeddem même des quêtes. Des quêtes kan akka. On est même arrivé, nxeddem même des cotisations sur rôle. Bon, on n'est pas arrivé à là. Les quêtes étaient largement suffisantes. On a réalisé beaucoup de travaux. Xaṭer tura lḥukuma-agi ma s-rjur, mačči ḥaca nekkni yellan. Il y a des milliers de villages. Donc, comme nenḍer, on a pris le problème nous-mêmes. Voilà ce qui a poussé le village à... Il se retrouve akka tura, c'est ancestral, ɛla kulli ḥal. Nekkni, pratiquement, on a toujours eu un comité. Tant bien que mal, mais toujours il y a un comité. Akka. Le comité, on organise tout le temps, pratiquement c'est tous les ans qu'on l'organise. Les villageois de tous les environs viennent à Guinée, à midi, on organise, il y a la fiesta, comme on dit, tout le monde mange. Akka. Mbeɛd ad d-awin lfaḍur, C'est chacun. Par exemple, nekkini ad d-awiɣ aḍebsi n seksu, win d-iruḥen, mreḥba bih. C'est tout le monde qui mange. Tous les invités, tous les gens qui sont ici vont se restaurer, il n'y a aucun problème. On les prend en charge. Et puis ça se passe bien. Ça permet aux gens de se connaître, ça permet aux gens de se retrouver. Il y a des Oranais qui viennent, il y a des gens d'autres villages qui sont d'Oran, ils viennent. J'ai un cousin de Souk Ahras, il est là. C'est pour vous dire que ça permet aux gens de se retrouver. Absolument. Voilà. Ah bah, tanemmirt-nwen. Voilà. Merci beaucoup, hein. Et on vous êtes les bienvenus, voilà. Ah, merci. On vous remercie de votre visite. Ah, merci. On espère que ça va servir. Alhamdulillah, yeɛni, très bien, dagini, les jeunes-agi, yeɛni, bien, très bien. C'est la volonté, taddart, alhamdulillah. Voilà. Isem-ik i leɛnaya-k kečč? Nekkini Mizar Remḍan. Remḍan Amaziɣ. Ah bah, très bien. Tanemmirt. I kečč a jeune homme, d acu i tettmitriḍ akka-agi dinna? Acu ara d-tiniḍ i tmecreḍt-agi? Teɛǧeb-ak? Ah bah, très bien. Lɛeslama. Nekkini ttmenniɣ-as lehna, tmecreḍt-agi-nneɣ, n Asbay-nneɣ. Ttmenniɣ-as lḥeḍ ameqqran, nessaram, ncallah ad tɛeddi akken ilaq, ncallah win d-iruḥen, ncallah ad yawi lehna, ad yawi lehna tameqqrant. Ça va, yeɛǧeb-ak akk lḥal amek i tɛedda? C'est volontaire, c'est très fier, gazelle. Comme tamfrikit teɛǧeb mliḥ, mliḥ, ssarameɣ-as akk lxir. Ncallah win d-iruḥen dagi, ncallah ad yawi lxir d ameqqran. Et bonne chance, tanemmirt-ik. Merci, merci. Merci, bien grand, bien grand, merci. Merḥba yes-wen, s ufus ameqqran i tt-id-neṭṭef, i tt-id-nesteṛḥeb. Aql-aɣ nefreḥ akk, nefreḥ akk, lɛerc-nneɣ, Allah ibarek. Ara ttɛud xedmen akk medden, Allah ibarek, s lferḥ, s nniya, s wul yeṣfan. Nekni dagi, nekni mcerk nxeddem. Am win yesɛan, am win ur nesɛi, d win nekni kif kif. Tout le monde égal. Sawasiya kaɛsna lmucṭin. Am umerkanti, am umeɣbun, am win iṣeḥḥan, am win iǧehden, kif kif. Sɛan akk la volonté, win ara ixedmen, ad ten-iṣeḥḥa Rebbi, ad iṣeḥḥa Rebbi, ad ig Rebbi tewwim akk lbaraka deg umkan-agi-nni. U nxeddem tazmert-nneɣ, kul aseggas nxeddem-itt, kul taɛacurt, tikwal nxeddem-itt, uya, ma yella kan ḥess waman am useggas at wayeḍ. Yella uɣurar, nxeddem tiwezziɛa dagi-nni, alamma d lfeḍl Rebbi d-ittaken aman. Mais chaque fois, Allah ibarek, ma d-isit ad xedmen iwezziɛa, xedmen-d waman s lfeḍl Rebbi. Mačči s lfeḍl-nneɣ nekni. Tanemmirt-ik. Akka, ɛuzzeɣ, merḥba yes-wen. Ncallah ad nesɛed Rebbi, ad iǧǧ ad taweḍ zzyara meqbulen. Kul lxedma s lḥasana, ad yerḍu Rebbi lwaldin-ik, ad yerḍu Rebbi dderya-k, lǧiha-k, ncallah. Amin ya Rebbi. Ad yesɛed Rebbi. Tanemmirt-ik. Ini, wallah, ttwaliḍ, dayem, dayem. Mi tura dayen ḥebseɣ, ha? Acimi? Ah, dayen. Ilaq ara tḥebseḍ, Allah, lḥaǧa. Ttawiɣ-awen-id aṭas, ha? Exactement. La tebɛeɣ reportage-agi-nni i d-tesɛeddam yumayen ɣef tmurt irkel dagi, mi d-ruḥeḍ ar dagi, ar taddart ar Ubaṣal. Ad xir, ad xir. Ad t-id-tesɛedda. Akka tzellal. Oui, oui, winna, wallah. Donc, leqdic i xeddmeɣ yeɛǧeb-ak. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah, Rebbi. Xas yeḥbes BRTV, xeddmeɣ tura YouTube. Ah, oui. Ilaq ad tkecmeḍ ar Kabylie News. Oui. Kabylie News Télévision. Télévision-inu tura. Inchallah, inchallah. Inchallah, on va la retrouver. Allez. Kan Rebbi lḥaǧa yelhan. Lmuhim, ɛeǧben-awen les reportages-nni. Ah, oui, très, très bien. Wallah, très, très bien. I ṣṣut-iw, cwiya, neɣ xaṭi? Ah, non, wallah, yelha. Wallah, yelha. Waḥed Rebbi igerrez. I teqbaylit heddreɣ-d lɛali. Exactement, oui. Taqbaylit, ça va, tecbeḥ kra. Bien sûr, ah, oui. Ya, si ma tettqewqiweɣ, neɣ? Ah, xaṭi, xaṭi, wallah, très, très bien. Donc, i Fransa i tettruḥuḍ? I Fransa, wallah, i Fransa. Spécialement bac ad tḥeḍreḍ taɛacurt? Ḥeḍreɣ lɛid taɛacurt. Lɛali-yak. Voilà, lɛid taɛacurt. Usan-d même warraw ḥeḍren lɛid, mais obligé uɣalen. C'est l'occasion, ad temlileḍ akked aytmaten, donc alors uɣalen. Eh ben, tanemmirt-ik a Mass Lewwani. Newwani. Jmaɛin. Ihi akka, Ɣef lebni ibeddel, ɣef ttawilat n temɛict beddlent, ɣef wa yuli, wa iṣub, wa iruḥ, wa yuɣal-d, i tudrin n Leqbayel mazal icudd wul ar leɛwayed n zik-nni, leɛwayed i d-smektayen ccedda d lexṣaṣ n temɛict iqublen imezdaɣ afus deg ufus. Ayen yerran tamɛict-nsen ḥlawet imahat xir n tura. Seg Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid. Wigi ad nzen akk les enchères. Lfatiḥa i Mawlana Lwahda Ccix. Amin. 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 Amin, amin. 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 الحمد لله رب العالمين. Amin. Amin, amin. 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 Amin, amin. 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 الحمد لله رب العالمين. Amin. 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 Lfatiḥa i Mawlana Lwahda Ccix. Amin. Amin. Ay Rebbi ad txeddmem ad tferḥem, ncallah. Awer yili win ḥemmel. Amin. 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 Maɛlic, maɛlic ad ddunt tulawin. Maɛlic, maɛlic. Awer yili win xsen, ncallah. Amin. Ad iḥrez Rebbi igerdan. Ad ten-ig Rebbi d ixalaf yuɣen, ncallah. Amin. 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 Lfatiḥa i Mawlana Lwahda. Ad ig Rebbi ad txeddmem ad tferḥem. Awer yili win xsen, ncallah. Amin. Awer texlu txedmemt-nwen. Ad txeddmem ad tferḥem, ncallah. Zzyara meqbul, ncallah. I leɛnaya Rebbi d lawliya.